ニューヨークニックスと第3位シカゴブルズの対戦。因縁のライバル同士のこの対決、 NBA チャンピオンシップ3連覇のシカゴブルズは過去3年連続プレーオフでニックスをノックアウトしています。シリーズはニューヨークからスタート。ニックスはこれまでの借りを返す絶好のチャンス到来です。序盤戦を制したのはシカゴブルズ。ニックス、それまでの15点差を一気に返す勢いで猛チャージを仕掛けます。結局ニューヨークはこの試合をものにし、まずは一歩シカゴにリードしました。Earlier this season, Pat Riley took the Knicks away from it all by traveling to Reno. He gave each player $1,000 out of his own pocket. One day, the Bulls skipped practice. Phil Jackson took his team on the Staten Island ferry. He said it was so his club could relax and get to know New York, the city, because after 26 games in 3 years, they certainly know the team. Phil, off the ferry, on the bench, in the zen kind of mood. He is a zen kind of guy. See, he's zenning. Scottie Pippen.In the zone, the fadeaway over Herb that falls. He had 12 in the first quarter. Bulls by 4, and the Bulls go right at the Knicks. BJ finding the seam. 4 steps later, he gets the layup. Then he blows right by Ewing for another layup. He had 9 points in the second quarter. 23 for the game. He was frustrating everybody, including John Starks commits the foul, kicks the air in disgust. John sent to the locker room before halftime. New York stays close. Ewing criticized for not going inside for 3. He had 26. They're down 4 at the break. Second half, Chicago clicks. Backdoor move. BJ to Pippen, he had 22, Bulls by 7. Then it's Ho Grant. As the clock winds down, he winds up, Bulls by 8.Grant had 8 in the third. Knicks hang tough. Mason backs in, gets it to go. Bulls by 3 after 3. They want Starks. And Starks, who hit only 4 of 11, knocked down the big ones when he had to. Again from 3. Knicks on a roll. The defense then forces the steals. Kukoc goes in the middle. Starks is out front. Knicks on an 11-0 run. Starks 8 of those 11 points. Everything going the Knicks' way. Ewing in the corner. Shot clock winds down. There's that outside shot again. He had 9 of 12. Mason takes over. Misses and does his best work on the boards.More defense by the Knicks. Ewing forces the steal, and Mason takes it the rest of the way. Knicks win it going away. The Bulls began the fourth quarter 0 for 6 with 3 turnovers in the first 5 minutes. The Bulls still believe in themselves. Pippen says the Knicks haven't shown they can dominate us, so we feel we can still win. They're going to have to hold on to the leads in the fourth quarter. Back-to-back games now. They have blown fourth quarter cushions. The Knicks are a confident bunch, but they are not crazy.We understand exactly what we have to do going up into Chicago. We can't go up there knowing that we up 2-0 on them and give away the first game like we did last year. I think we wasn't really going up there to play them, and this year is going to be much different. Starks' 3-pointers were the difference in the ballgame. It was a marked, wind out of the sails period of time. He came in and cast those 2, and they went down, and the game changed dramatically.Starks was big, Mason was even bigger, 15 points. He had 14 boards, 6 assists, both career highs in the playoffs. He has been anything but a bricklayer since his little disciplining. He's been outstanding. His minutes are up, so are his numbers. He took only 8 shots in 4 games against the Nets. He has taken 20 against the Bulls in 2 games.なゲームが続く NBA プレーオフのイースタンカンファレンスセミファイナル、シカゴブルズ対ニューヨークニックス。今日はシリーズ第3戦です。組み合わせも展開もニックスがシカゴへ行くところまでは去年と同じですが、一つだけ違うことがあります。ホーレス・グラントが言っていたように、ブルズには第4クォーターで大抵チームを勝利へと導くジョーダンが今年はいません。第2クォーター後半、ブルズ10ポイントリードでこの場面、お互い気の立っていたジョジョ・イングリッシュとデレック・ハーパーがいきなり殴り合いを開始。観客席になだれ込みます。両チームのベンチは空っぽ、もう手の打ちようがありません。パンチの飛び交う中、 NBA のコミッショナーはショックと恐怖の入り混じった表情で事態を見ています。ジョン・スタークスも興奮しています。スターンコミッショナーは後でこのシーンをビデオで見直すつもりでしょう。さてプレーに戻りましょう。ここでスタークスがサーカスショット、バスケットに背を向けて決めました。しかし前半はブルズの11ポイントリード。第3クォーター、ユーイングからスティール、そして速攻、マイヤーズから BJ アームストロングにつないでレイアップ。第3クォーターが終わって89対70でブルズのリード。しかし第4クォーターに入り
このプレーからニックスの追い上げが始まります。スタークスからアンソニー・メイソンへ、ニックス点差を縮めます。残り時間2分15秒からはパトリック・ユーイングのワンマンショー。まずはスピンムーブからのジャンプシュート。またもやカートライトを越えて決めます。これもユーイング。さらにもう1本。ブルズのリードはわずか2ポイントです。残り10秒でスコッティ・ピペンが24秒バイオレーション。ブルズ大ピンチ。ニックス同点のチャンスです。スタークス・ユーイングへ絶妙のパス。フックが決まって102対102点を同点です。オーバータイムでしょうか。いやまだです。残り 1.8 秒。マイヤーズからのパスをトニー・クコッチがシュート。決まりました。結局ブルズが104対102でニックスを下し、このシリーズを1勝2敗としました。第3クォーターでの19ポイントリードを無駄にし、ニックスが第4クォーターではブルズより17ポイント多く上げたにもかかわらず、最後はクーコッチが大きなショットを決めました。ピペンはご覧の通り第4クォーターで姿を消してしまいました。それではフィル・ジャクソンヘッドコーチとスコッティ・ピペンのインタビューをお聞きください。Scottie Pippen was not involved in that play. He asked out of the play. I left him off the floor. That's as much as I'll talk about that. And we have practice tomorrow at 11 o'clock. Scottie, what happened in the final 2 seconds? Did you decide not to go in the game? Did you tell Phil that? No, I didn't really tell him that. I think, we kind of exchanged some words, and that was pretty much it. Did you want to be in at the end? I would have liked to. Do you think it's because he thought you were hurt or out of gas or what? No, I don't think so. I mean, it wasn't pretty much Phil taking me out of the game. It was like, we exchanged words and I just took a seat. So it was your decision based on frustration? Scottie, Phil just said you weren't in because you asked out of the play. Yeah, pretty much. That's why you weren't involved in it. Exactly. When you say exchange words, what happened? I have no comments on that. Off comes into Tony. Look out, it's on line. Yeah! Bulls win! Bulls win it! Kukoc with the lifesaver! ニックスとの第3戦で選手の起用をめぐってチーム内で揉めたようですが、どんな試合でしたか？試合の後、ロッカールームに戻り、みんなが集まりました。そしてその時あったことを私たちのチームの中の誰一人として忘れることはないでしょう。その時何が起きたのですか？どんな趣旨でした？あなたはもちろんスポーツ界の誰にも関係のないことです。私たちのチームの問題なのです。あなたとピペンの間に何があったのですか？そのいきさつはどんなものでしたか？2人の間のやり取りをここでもう一度繰り返すことはしません。ただあの時ピペンは直前のプレーに不満を感じていて、もう一度チャンスが欲しくてたまらなかった。でも私はこの場面で一番頼りになるのはクーコッチだと思いました。同じシチュエーションでレギュラーシーズン中もクーコッチにかけて何度も成功していますからね。もし状況が違ったら、例えばあと5秒残っていたらピペンに任せたと思います。しかしこのチームが成長してきた道のりは本当に私にとって忘れがたいものとなりました。ある時期重要な場面ではジョーダンに任せることがかなりありました。しかし必ずしもジョーダンに頼り切っていたわけではありません。試合を決める最後のシュートをピペンに託したこともありますし、アームストロングを選んだこともあります。顕著な例としてはパクソンが去年のファイナルで3連覇を決める最後のシュートを打ちました。そういったもろもろのことがこのチームの完成度を高めてきたのです。そういう状況から選手たち、そしてピペンは何を学んだのでしょう？チームが第一ということです。ピペンはそのことが分かっていなかったのですか？彼は少し混乱していたんでしょう。チームより自分が前に出てしまったのかもしれません。ピペンについての記事を見てみると、ピペンにはジョーダンと同じことができると書かれています。すべては他人が感じたことで私は知りませんし、
ピペンに直接聞いたことはありません。確かにそう思う向きもあると思います。でも私は人間なら誰でも過ちを犯すことがあると思います。普通ならそういった失敗は自分と友達、自分と恋人、自分と家族の間でだけ問題となることかもしれません。しかしスタンドに2万人、テレビを通じて50万人もの人々の目にさらされていれば、自分を見失うのも仕方ないのかもしれません。第3戦でピペンが空コーチに抱いたに違いないジェラシーの深さについては理解できますか？それについてはあまり考えたくもないし、話したくもありません。それに今ここで話すことでもないと思います。ピペンと空コーチの問題です。第3戦でこのような乱闘騒ぎが避けられないほど我慢が限界に達していたのですか？以前からずっと言ってきたことです。ニックスとの試合は多くの労力とエネルギーが必要とされます。ニックスがどの程度まで精神的に追い詰められていたかはわからないが、明らかに焦っていたように見えました。あの時ニックスの連中がどのような精神状態にあったかはともかく、乱闘騒ぎの最中に目にしたことや彼らの口にした言葉は私には耐え難いものでした。ブルズの選手を落ち着かせるために何か言いましたか？何も言う必要はありませんでしたよ。すべてニックスのせいだと思ったのですか？うちの選手が喧嘩を仕掛けたわけではありません。止めに入っただけです。乱闘の原因は個人レベルの衝突だと思いますが、試合中に乱闘を始めることなど全く意味がありません。何の価値もないことです。今あなたがおっしゃったことや、以前我々はニックスのプレーには屈しないとコメントしたことは、ニックスのプレースタイルそのものを批判しているわけですね。今更何も言うことはありません。何しろ私はこの3年間ずっと同じことを言い続けてきたんだ。足をかけられたり、目立たないように蹴られたり、ニックス戦ではもういつもそうなんです。だからうちのチームは第4クォーターになるともうボロボロになってしまっているんだ。もし審判がゲーム序盤からちゃんとファウルを取るようになれば、ニックスも多少おとなしくなるんじゃないかな。もうこの話はやめましょう。また腹が立ってきた。ここで怒りをぶちまけたら、またやってるよと視聴者に言われるかもしれませんよ。そういうふうにコートで本当は何が起きているか知らずにとやかく言う人がいますが、カメラは嘘をつかないと私は言いたい。映像を使ってどんな小さな動作でも私たちは分析できるんだ。ニックス戦を一つ一つ見直していくと全く言葉を失うよ。まるで 3,4 年前のピストンズを見ているようなんだ。あの時もラフプレー対策を立てなければならなかった。それは全くバスケットのプレーとは程遠いものなんだ。ピストンズとの一件があった時にリーグがこんなことはもうたくさんだと考えた。そしてこのようなプレーはもう一掃されたと思っていたんだが、消えていなかったのか復活してしまったのか、それともニックスは28年間も優勝していないから目をつぶってもらえるとでも言うんですか。今後ニックスとはどう戦いますか？うちの選手には目には目をというような考えは捨てろと言ってある。単純なことですよ。ブルズは本当のバスケットボールをするだけです。余計なことは考えていません。ニューヨークニックスとシカゴブルズの第3戦で起こった大乱闘、その処分が発表されました。ニックスのデック・ハーパーには2試合の出場停止と罰金1万5000ドル、ブルスのジョジョ・イングリッシュには1試合の出場停止と罰金1万ドル、このほか15人の選手に2500ドルずつ、両チームに5万ドルずつと、総額およそ1700万円、NBA 史上2番目に多い罰金となりました。第4戦、ファンは乱闘に備えて武装しています。まずはニックス、アンソニーのスリーポイントでいきなり12ポイントのリード。No missing Derek Harper just yet. Scottie Pippen looking to redeem himself. Harris the miss, Scottie the putback. Scottie alone kept the Bulls in it early after they fell behind 12-0. Tony Kukoc, first one cheering for Scottie all day. Rough play continues. Pippen taken down hard on the charge by Oakley. Bill Cartwright exchanging some words for the man he was once traded for. Then Tony off the bench. On the break finds Scottie Williams, the bang in the bucket.
Bulls lead by 1. More Bulls then Pippen and Williams with the give and go. Chicago by 12 at the break. Pat Riley's team in trouble at the half. What else is new? Second half, good defense to start by Chicago. Pippen the steal on the run out, and Phil Jackson's team starting to take control. More Scotty. Nice no look. Finding Harris, finishing strong. The Bulls up by 18 in the third. Pippen not done yet. Rip scored on a 3. He had 25 points, and Tony Kukoc there to congratulate him. Fourth quarter, can the Knicks mount yet another fourth quarter comeback? No. Anthony, Greg and Mason couldn't hook up. The Knicks just were not in offensive sync throughout. This series right back where it was last year. Ewing heading back home. Scotty heading back in good graces with the team and the fans who were very supportive at the stadium on Sunday. Chicago wins by 12. To the Knicks missed Derek Harper. Anthony was 2 of 13 from the field, and the Knicks guards 9 of 32 on the game. After the game, Pippen and Grant slipped out of the locker room early, but others were talking. No, they've been playing hard all series. We're just not playing well, and they're playing good. They're world champions. They got a lot to defend, so they're not going to come out and play and give us the game. We got to, go on and take it. I thought that, this series would probably be over with by now, but, it's not. So that's the fun of the playoffs. Are right back in the same position they were against the Bulls last season. After winning the first 2 games at home, they went to Chicago Stadium and stumbled, losing the next 2 games and putting the pressure back on their shoulders for a pivotal Game 5 at Madison Square Garden. The problem is we just haven't played with any effort, any energy, or any intensity. It's obvious that we just have to play basketball right now. It's 2-2. We're on our floor, and we just have to be aggressive. It turns out the most important Knicks Sunday afternoon watched the game from a Chicago hotel room. Derek Harper's suspension left the ball handling chores to Greg Anthony. And in his first career playoff start, Anthony dropped the ball. The point guard missed 11 of 13 shots, scoring just 6 points with 4 turnovers. He's a point guard. He played point guard in college, and, it's no excuse. Derek wasn't with us, and we were on the court, just got to run the show. I wasn't the only one that had a bad game, and it won't be the last bad one I played, but I just got to try and go out and work hard and not have another one on Wednesday. But Anthony wasn't alone. His backcourt mates, John Starks and Hubert Davis, also sputtered, combining for 16 points with 9 turnovers. New York's 24 turnovers were the most they've committed in the playoffs and led to 24 Bulls points. It's a careless problem, what it is. It's a carelessness with our ball handling, a carelessness with our execution, a carelessness with our screens, and so that's what we're going to get right. Now, with Harper's suspension keeping him out of Game 5, the Knicks' chances will come down to their guard trio controlling the ball. Between the guards that we have, I feel very strong that they can get the job done on Wednesday. We have to win Game 5 without Derek Harper. We have the talent and the depth to do that. Since the altercation, the Bulls have had a minor stat edge in points, but the real big edge is right in front here. Turnovers and steals, where the Knicks' defense and the absence of a steady backcourt hand on the tiller has shown the most. シカゴブルズ対ニューヨークニックスのシリーズ第5戦、ニックスのチャールズ・スミスはゴール下で連続4本のシュートを外してしまい、これが原因となってブルーズに敗れています。過去のことですし、前向きな話をしてもう触れないことにしようと思っていたんですが、歴史は繰り返されるのでしょうか。それでは今シーズンのシリーズ第5戦です。スコティ・ピペンが前半で爆発、大国をかわして簡単にダンク、今日23ポイントです。チャールズ・スミス、今回はどうでしょうか。フェイクでディフェンスをかわしシュート。McHale influenced to the fourth quarter. Tony has done it again. Straight away launch. Splash. Bulls within one, and then Luke Longley. しかしルーク・ロングリーのパスミス、グレッグ・アンソニーが取って後ろから走っていったユーイングがワンハンドダンクで決めます。Under a minute, Bulls down one. Shot clock winding down. BJ Armstrong, a pure shooter. Fading, firing, hitting. Bulls up one. Then Ewing. ユーイングのフリースロー、2本とも決めれば逆転です。しかし1投目を外してしまいます。バットライリーヘッドコーチがっかり。でもユーイング、これを決めれば同点。ライリーコーチ、ムッとしています。残り時間14秒、ブルズ決めれば逃げ切れます。ここで好調だった BJ がスリーポイント。しかし決まりません。今度はビル・ジャクソンヘッドコーチ不機嫌です。今度はニックス、これを決めれば逆転。ヒューバート・デイビススリーポイント。しかしピペンがファウルを取られます。Phil Jackson can't believe it. Another look.
does Pippen hit Hubert もう after 一 the 度見てみ release? ましょう。 We're going to have to ピペン decide が for デイビ yourself. ス We に当 just たったの present は the シュート video. の後だったように見 There え it ます is. が、 Hubert Davis to shoot free throws. デイビス Anthony フリー Bonner スローを2 praying 本 and とも決めて hoping. ニックス逆転、ワンポイントのリードと変わりま Davis す。 hits the second free throw. Knicks go ahead by one. 2 残り ticks 2.1 left. 秒。 Will Pippen be 最 in 後 for の the シュート final を任され play? たのはピ Will ペ it ン go で to しょうか、それ Tony? ともクーコッチ Here で it しょうか。 is. Petey Myers. ペイト・マイヤーズ、ピペン Going に to パスを出 Scottie しますが Pippen, 通 broken りません。 up. Oh, the Knicks win. Pippen. ピペ A ンは word 試 for 合 the 後の refs 審判 after に the 文句を言い、 game. ジャクソンヘッ Jackson, ドコーチ a は審判 stare を for 睨 the みつけます。 refs. And そ then して今日のヒーロ your ーは hero. ヒューバート・デイビス。 It's Hubert Davis. Knicks, a game 結局ニック 5  スが winner. 87対 After the 86で game, ブルズを everyone 破 was り、 talking シリー about ズ the を3 Pippen 勝 foul. 2敗と Referee し Hugh 王手をかけ Hollins, ま who した。 made the call, 試合 said, 後、話題は I ピペン saw のファウル Scottie に集 make 中していまし contact た。 with Davis's 判定 shooting を下した motion. 審判 I'm はアルバ positive 絶 there 対 was シュート中のファ contact ウルだ on と the 断 shot. 言。しかし、フィル・ジャ Phil クソンヘッド Jackson コーチは disagrees. 納得していないようです。 I've seen a lot of things in the NBA, but I've never seen what happened at the end of the game like that before. I never said a word about when we fouled Chris Morris with 1.2 seconds to go and a game winner. Not one word. And just think about my father, who always says practice your free throws. And since he was here tonight, I know how upset he would be if I missed him. And I said I'll hit him for him. Riley said before the game Ewing needed some scoring help from the other starters, like Charles Smith. In Game 5, the other starters picked up the slack for Ewing, scoring a combined 54 points, led by Charles Smith 16 and Charles Oakley 14. At 3 o'clock in 5月 Birmingham. 18日、 And バー under ミ a ンガムではまだ championship 午後3 banner, 時前、チャン Michael ピオンシップの Jordan 旗が arrives た at なびく work. 中、マイケル・ジョーダンがグラウンドに現れました。その頃ニューヨークではブルーズ対ニックスのカンファレンスセミファイナルシリーズ第5戦が行われようとしていました。この試合の勝敗がブルズの残りのシーズンを左右するかもしれません。 The outcome will frame the rest of the Bulls season. Go ahead and stand right in your place where you're going to hit from. Where you're going to hit from. Okay, now you know that you've got long enough extension. You don't have to go too far in, okay? Because of the length of your arm. This is game 39 今日は of ジョ a ーダンのバロンズにとって 140-game season for 140試合の Jordan シーズン Barons. の Another 39試合 short 目、 chapter 長 in い the シーズンの leisurely ほんの novel that 1 is ペ a ージ。 baseball season. ここには 4,724 4724 人のファンが paying 1枚 between 2ドルから5ドルのチケッ $2.50 トを買って見に来てい and ま $5.50 a す。 seat. In New York, 一 the 方ニューヨー beautiful クで people は are on 何 the 千ドル aisle. もする The 特 good 等席 seats を埋めた command 有 four 名人たちが figures. 観戦。 Game 5 is a happening. At forward at 6'7" from Central Arkansas, number 33, Scottie Pippen. Playing right field, number 30, Kevin Conlon. And next to the catcher, number 46, Chris Brevy. And now, please welcome the Atlantic Division champions, your New York Knicks! Michael Jordan. Why なぜ野 baseball? 球なのです Do か？ you miss あなたはバスケッ basketball? トボールが These 恋し are いで old すか？ questions, も no うこん longer な古い issues 質問を this する night 人は of 誰もい Game ません。 5. 去 The 年の game 第 where 5戦はジョー last ダン year 率いるブルズが Jordan's ニックス Bulls を won 下 a し、 third その straight 勢い game で over the Knicks NBA to チャンピオン establish 3 their 連覇を果たした three-peat のでした。 momentum. This season, what I've gone through with this team, I've had a lot more fun than I would have during the course of that season. There's no big heads, there's no ego. I mean, they don't have anything to have an ego about. So, that's a good atmosphere to be around. Nice return, the rejection by Ewing. I don't feel like he's in two places at once. I feel like his heart is here, his body's here, and he is very happy competing at this level, trying to get to the major leagues. It's pretty weird because we were watching it the other day in Raleigh, and it's pretty strange because we're seeing Pippen, shooting all the big shots, and when you're used to seeing Jordan take the big shots, I mean, it is kind of strange, and you realize he's there in the locker room with you, and you kind of watch him and his reactions, but you can't tell nothing from him. Tonight, he's the DH, 今日ジョーダ so ンは he has the DH。 time to play そ a のた little め cat 我 and 々も mouse カ with メ our ラと遊ぶ camera, 余裕があり and ます。 also send the そして bat 時々 boys, he ボ calls ール them ボーイ ball をクラブハウ boys, スに送 into り、 the ニッ clubhouse クス for 対ブルズの occasional 途中 score 経過を updates. 報告させていました。 Jordan studies the game ジョー next ダン to が his コーチ hitting の横で coach, バッティングの研究をする while 間、スコ Scottie ッティ・ピ Pippen ペンが starts ニューヨー hitting クで in シ New ュートを York. 決め、 There is levity in バーミンガムに Birmingham, は軽快なムード while が漂い、 Pippen, the man who would ニュー succeed ヨークでは Jordan チャン as ピオン the シップチームの signature スタープ player レイ on ヤ a ーとしてジョー championship ダンの team, 後継者ピペン tries が to 奮 make 闘 that していま come した。 true. Who coach for Pippen?
Beautifully done. Jordan is in the process of going over 4, but his team is about to win. John Starks is energizing the Knicks. The stretch and the pitch. It's a bunt. Back to the box. Seal back has it.
Onto first, it is close, and Michael out by a half a step. Shot clock at 3. Armstrong gets it up and hits! B.J. Armstrong! The baseball game ends, 野球の試合は終わ but り the ましたが、 frantic, バスケットボールの unforgiving 試合は playoff 残り battle 数 is at 分 a のクライマックス crossroads を with 迎えていま minutes した。 to go. Jordan watches in the clubhouse ジョーダンはロッカールーム until で観 two 戦します TV が、 crews テレビクル enter, ーが入って and く he ると、 retreats 監 to the 督の事務所 privacy に of 吹っ the 込んでしまいま manager's した。 office. Myers pops it to Pippen. It was knocked away by Mason. No! Mason. 彼はテレビカメラから逃 He れ、 wanted 元チームメイ solitude トの from the 最後の cameras 数 to 分を観 watch 戦 his したかっ former たので mate's す。 final moments. It's no different from a fan, you know. But see, my actions would be taken a little bit further than the normal fan, so I'd rather just do it privately. So it's, you know, no, well, he's itching to get back into the game, or you know, none of that stuff. You know, I mean, I'm happy to be where I am, but I'm still a fan. I like being around the game, and I like watching the game. And it's Jordan, the fan, ジョーダンは with 単 a なる一 player's 人のファン eye, として who ブルー watches ズ a が逆転を replay of the 狙う Bulls' 最後の futile シーンを見 attempt 守り to ました。 win Game 5. Call that. That was a foul. All right, man, y'all gotta stop. ニューヨークニックス対シカゴブルズ、シカゴスタジアムでの第6戦です。ブルズは4連覇を達成できるんでしょうか。ニックスデレック・ハーパーも復帰しています。ブルズ BJ アームストロングが速攻からレイアップ。18対9とブルズは序盤でリードします。そしてニックスボールをアームストロングが弾き、ロングリーから遥か前方のクーコッチへ。アームストロングへパスが渡り、ブルズ28対13とリードを広げます。ニックスはどうしても波に乗れません。スミスは速攻から誰もいないところへパス。グレッグ・アンソニーがリバウンドを奪いスタークスへ。しかしスタークスここでチャージングを捉えます。スタークスは信じられないといった様子。スパイクリーもブーイング。後半に入りさらにブルズはグラントがブロック。そして速攻から最後はピペンがユーイングを越えてダンク。ユーイングに勝ったピペンはスパイクリーに向かってしてやったりの顔。第3クォーターニックスも反撃。ユーイングのジャンプシュートがきれいに決まり8ポイント差と追い上げます。第4クォーター再び13ポイント差としたブルズ。ショットクロックギリギリのシュートをピペンがフォローで押し込みます。突き飛ばされても余裕のピペン。結局93対79でブルズが勝ち3勝3敗のタイに持ち込みました。ニックスのスミスはフィールドゴール6本中わずか1本しか決められず、アンソニーもスリーポイントシュートを1本決めただけでした。一方ブルズはパクソン以外は全員得点。リバウンド合戦でも62対46とブルズが上回りました。それでは試合後のハーパーのインタビューをどうぞ。Is the fact that we're getting behind and we're always fighting back. A lot of times you're going to be able to get back and win sometimes, but a lot of times you're not going to be able to make it back. And against a good team like Chicago, it's hard to make it back all the time. Didn't play well. You know, just beat us to loose balls, and we just, you know, and not there, wasn't there. I don't know why. Seemed to have more of a sense of desperation around the loose balls, like you said, and getting all the rebounds as well. Well, you know, they was breaking it. My man, we're talking about get the out my way. All the enthusiasm, all the storylines at the Garden. Scotty signs in before the game. Riles, does this team have the winning within first half? Pippen drives, slamming on Herb Williams because Ewing is out with 2 fouls. Scotty early, assertive. This time finds Pete Myers, who stepped up his game. Bulls by 1 at the break for Phil Jackson. Ewing no points in the first half because of the foul trouble. Old friend with some advice for Patrick. It works. Ewing over Luke Longley in the second half. The Bulls centers produced but 9 points, and Patrick took him to the cleaners in the second half. This time off the Charles Smith feed. Knicks by 4. But the Bulls stay close. Pete Myers had what I think was his best game of the series. Look at that. He lost the handle, still got it to go. He had 15. Bulls by 2. Then the Knicks go 3 crazy. They collapse on Ewing. Starks rips court on a 3. John from the corner. One more time. Phil Jackson feeling the heat. Starks is fired up. More threes. Greg Anthony, clock running down. Please beat the clock and wins. And
comment for Phil. More そして threes 今日 this 一番のハイ time. ライトは Ewing ユーイ with ングのこ some のスリーポイントシュート。 uncalled for ニックスリード Sunday を2桁 banking. に広げます。 The Knicks up しかし double ブルズは digits. 諦めません。 But the Bulls stay 第 close 4 late クォー for ター、ピペ Pippen. ン、ド The ライブから drive, 華麗 the なスクープ beautiful ショット。 scoop, his しかし only 第4 goal クォ of ー the ターにピペ fourth. ンが決めたのは Bulls この down シュー 8. トだけでし Riley た。 looking for a stop. 最後はスタークスから Starks オ to ークリー Oakley, へ。 17 points, 20ブルズ boards. 4つ目のリングには届きま No せんでし fourth た。 ring. 最終スコアは Finally 87 beat 対 the Bulls. 77。これでシカゴ Chicago スタジアムは Stadium 正式に is 閉館となり officially ました。 closed. There will be a new champion in the NBA. The triennial event occurs. The Pistons finally beat Boston in '88. Chicago finally beat Detroit in '91. Now in '94, the Knicks beat Chicago to move to the Eastern Finals to face the Pacers starting Tuesday. Riles and company finally get the bull off their back. I think it was just as important for us to beat Chicago as it was for us to advance. This has been our arch rival, and this is a team that has set us back, and before we could ever move on, we were going to have to beat this team. Even though I didn't score, though, in the first half, I still was doing other things. I was passing the ball, I was rebounding, trying to be a force on the defensive end. And I knew the offense would come. Well, I was wrong. Home court has something to do with the seventh game. They made a couple of those threes down the stretch in the fourth and the end of the third quarter that I'm sure some of those rooters helped go in.